Evet, birinci sorumuz değerli dostlar. Çok geçmişten büyük hükümdar Fatih Sultan Mehmet'in de bizlere bir sözünde bahsettiği gibi kula Allah'ın soracağı soruları değil, kulun soracağı soruları sormak gerekiyor. Bunlara örnek mesela namaz kılar mısın? Oruç tutar mısın? Dinin nedir? Sana ne? Bak çok basit, sana ne? Niye? Çünkü ödülünü ya da cezasını sen mi vereceksin? Seni ne ilgilendiriyor? İşte bununla birinci sorumuzla başladık. İkinci sorumuz değerli dostlar mesela neden hala evli değilsin? Sana ne? Belki kendisine uygun birini bulamadı, belki bu konuda yarası var ya da daha öncesinde böyle bir deneyimi oldu. Tam o noktaya kadar geldi ya da evlendi, boşandı. Ondan sonrasında da böyle bir şey yapmaya çekiniyor olabilir. Bu soruyla neden tekrar o anı kendisine yaşatmak gibi bir şeyi karşı taraftaki kişiyle muhatap bırakıyoruz. Bir diğer soru değerli dostlar, engelli bireylere sorulan bu nasıl oldu sorusu. Ya sana ne? Nasıl olduysa oldu, olmuş işte. Hani parmağı olmayabilir, eli olmayabilir ya da yüzünde yarası beresi olabilir. Zaten onunla ilgili bir travması var adamın. Zaten bununla ilgili belki de her gün her saat düşünüyor. Aşmak için bir sürü şey yapıyor ve sen bu soruyu sorduğunda bu nasıl oldu dediğinde tekrar ona travmayı yaşatmaya başlıyorsun. Bu sence çok mu güzel bir şey? İşte o yüzden arkadaşlar cevabı sana ne olan sorulardan bir tanesi. Bu nasıl oldu? Sana ne? Evet, dördüncü sorumuza geldiğimizde benim en sevdiğim sorulardan bir tanesi, kilo mu aldın sen? Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Kilo alan sen değilsen karşı taraf sebebi onunla ilgili belki mutlu olabilir, belki kendisini böyle seviyor olabilir ya da yine bir önceki soruda ya da daha önceki sorularımızda olduğu gibi bunu kafasına çok takıyor olabilir. Senin sorduğun soruyla kilo vermeye mi başlayacak? Hayır. Ya da işte senin sorduğun soru onun hayatında çok mu büyük bir değer kazandıracak? Hayır. Ama tekrar o anı yaşatacak mı ya da tekrar bir travmatik durumunu ona hatırlatacak mı? Muhtemelen evet. İşte cevabı sana ne olan sorulardan da bir tanesi bu. Beşinci sorumuza geldiğimizde değerli dostlar, yine benim çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Sanki herkes çocuk sahibi olmak zorundaymış gibi. Neden çocuğun yok? Belki kişi felsefik olarak böyle bir dünyada çocuk getirmemeyi tercih etmiş olabilir. Belki gerçekten de çocuğu olmuyor ve bir sürü şey denemiş olabilir bir çiftimiz. Ve bununla ilgili kanayan bir yarası olabilir, bir travmatik durumu olabilir. Onun çocuğu olması sana ne fayda sağlayacak? Ya da olmaması sana ne zarar verecek? Sana ne? Bak gene cevabı aynı şeye geliyor. Sana ne? Altıncı sorumuza geldiğimizde değerli dostlar yine çocukla alakalı. Özel çocuklara sahip olan ailelerimiz var hepimizin bildiği gibi. Ve bu özel çocuklarla ilgili zaten hayatları boyunca çok ciddi emek harcamak zorundalar. Siz öldükten sonra çocuğunuz ne olacak? Ya da buna kim bakacak? Ya sana ne? Sen mi bakacaksın? Hani böyle bir teklifle gidiyorsan tamam. Hani ben siz olmasanız da buradayım, çocuğumuzu yolda bırakmam vesaire falan gibi. Ama zaten bunu yatıp kalkıp herhalde o çifte düşünüyor. Yani sen sordun diye düşünmeye başlamayacaklar, doğru mu? İşte o zaman böyle bir soruya da merakımıza, ki zaten bu tarz sorular genelde bizim gereksiz meraklarımız sonucunda ortaya çıkan sorular ve cevapları yine çok basit bir şekilde sana ne? Yine benim sevdiğim sorulardan bir tanesi değerli dostlar. Aslında bu cevabı sana ne olan sorulardan değil ama kafaya taktığım sorulardan bir tanesi. Biz böyle hani toplumca çocuklarımıza kıyaslamayı öğretiriz böyle. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Neden böyle bir kıyaslama içine girmeye çalışıyoruz? Yani çocuk annemi daha çok seviyorum dediğinde ya da babamı daha çok seviyorum dediğinde anneyle babayı kıyaslama yapmayı öğrenmeli mi? Yaşı kaç olursa olsun. Neden böyle bir kıyaslamanın içine sokalım? Ya da işte beni mi daha çok seviyorsun, teyzeni mi? Ya da işte hangi teyzeni daha çok seviyorsun? Büyük olanı mı, küçük olanı mı? Hangi amcanla daha iyi anlaşıyorsun? Böyle bir soruyla sence çocuğun hayatında bir değer yaratabiliyor olacak mıyız? Hayır. Ama çocuğa en yakınlarındaki kişileri kıyaslamaya başlatmayı öğreteceğiz. Hatta anne babasını kıyaslatacağız. Hatta bazen bunu daha da ileri gidiyor. Kardeşlerin içinde ablanı mı daha çok seviyorsun, abini mi gibi saçma sapan sorularla çocuklarımıza çok farklı noktada deneyimler katmaya çalışıyoruz. Bence artık bunlardan da uzak durmaya çalışmak gerekiyor değerli dostlar.
Evet, bir diğer sorumuza geldiğimizde değerli dostlar, yine merakımıza yenik düşüp sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Gelirin ne kadar, kazancın ne kadar, maaşın ne kadar? Sana ne? Sen mi vereceksin o maaşı? Ya da kişinin gelirini sen mi karşılayacaksın? Ya da kendinle onu kıyaslamak için bu bilgiye neden ihtiyacın var? Neden kıyaslama dürtüsü içerisindesin? Sana ne kadar kazanıyorsa kazanıyor. Sen kendi gelirine baksana. Yani senden daha az kazanıyorsa oh ne güzel Ahmet Ayşe benden daha az kazanıyor deyip mutlu mu olacaksın? Senden daha çok kazanıyorsa o Ahmet'le Ayşe benden daha fazla kazanıyor deyip mutsuz mu olacaksın? Yani bu bilgi sana ne katacak? O yüzden de cevabını sana ne olarak aldığında lütfen üzülme değerli dostum. Evet, bir diğer konu benim de çok karşılaştığım, zamanında acayip gıcık aldığım sorulardan bir tanesiydi değerli dostlar. Bu müzikten ne anlıyorsun? Ya da bu filmden ne anlıyorsun? Ya da bu resimde ne görüyorsun? Sana ne? Evet, kişi metal müzik dinleyebilir, rock and roll dinleyebilir, arabesk dinleyebilir, onu yapabilir, bunu yapabilir. Yani kişilerin zevklerini yargılamak bize mi düştü? Bu müzikten ne anlıyorsun? Anlıyorum ki bir şey dinliyorum abi. Sana ne? Ben sana soruyor muyum? Yani senin dinlediğin, senin hoşlandığın, senin zevk aldığın şeyleri ben sana soruyor muyum? Hayır. O zaman ben sana ne dediğimde bana darılma lütfen. Evet. Bir diğer sorumuz da en sevdiğim, yine çok hoşuma giden sorulardan bir tanesi. Gene cevabı sana ne? Bazen bazı şeyleri söylemek istemeyebiliyoruz. Bazen bazı şeyleri karşımızdakiyle paylaşmak istemiyoruz. Mesela sizi birisi bir yere çağırıyor. İşte o anda gitmek istemiyor olabiliyorsunuz. Ve küçük bir şekilde hani yanından dolaşayım noktasında işim var diyorsunuz. Soru hemen şu. Ne işin var? Sana ne? Belki sana söylemek istemediğim bir işim var. Yani eğer sana söylemek isteseydim zaten şuraya gideceğim, buraya gideceğim, şunu yapacağım, evi temizleyeceğim vesaire diyebilirdim değil mi? Demek ki seninle paylaşmak istemediğim bir şey var. Ya da o anda ihtiyaç duymadığım bir şey var. O yüzden işim var. Evet. Aa çok güzel deyip telefonu ya da işte iletişimi kapatmak yerine ne işin var? Neden merak ediyorsun ki ne işi var? Belki sevgilisiyle buluşmaya gidecek, belki yeni bir ilişkiye başlamak üzere, belki şu anda ortaya çıksın istemiyor ya da işte hamilelik şüphesi var ve doktora randevusu var bir hanımefendinin. Heyecanlı zaten. O anda da söylemek istemiyor. Vardır ya bizde böyle hani nazar değmesin diye söylemek istemediğimiz şeyler toplumumuzda. Belki de onlardan bir tanesi var. O yüzden bu sorunun da cevabı işim var, ne işim var, sana ne? Evet. Yine cevabı sana ne olmayan sorulardan ama benim çok sevdiğim sorulardan bir tanesi. Ev telefonunu ya da işte sabit telefonu arayıp evde misin, işte misin diye sormak. Eğer karşına çıktıysam zaten oradayım. Çok gerek olmayan bir soru. Ya da işte mesela bir alışveriş yaptığınızda vesairede işte bozukluk var mı dediğinde yok, hiç mi yok? Ya olsaydı zaten söylerdim. Hani hiç mi yok ne? Otomatik refleksle sorduğumuz sorulardan bir tanesi. Hiç mi yok? Ya bir daha bakayım o zaman. Gibi bir düşünceye sevk edebilir mi sizce bu soru? Evet değerli dostlar, hayatımızda bazı cevabı sana ne olan ya da işte cevabı sana ne olmasa da çok gereksiz merak duygumuza yenik düştüğümüz soruları sizler için derlemeye çalıştım. Umarım siz de hayatınızdan bu soruları çıkartır, merak duygunuza yenik düşmeden çok daha keyifli bir iletişim modelini hayatınıza adapte edebilirsiniz. Sizin de gıcık aldığınız ya da işte sorulduğu zaman sizi irite eden sorularınız varsa bu videonun altındaki yorumlarda bizlerle paylaşırsanız bilgiyi böylelikle çoğaltmaya devam ederiz.